Бүгін орман шаруашылығымен айналысатын мамандардың күні. Ол жыл сайын Қазанның үшінші жексенбісі аталып өтеді. Қазір еліміздегі 160-қа жуық табиғат қорғау мекемесі мен кәсіпорында 15 мыңнан астам орманшы жұмыс істейді. Жасыл алқапты күзетіп, тал егу шараларына тартылатын мамандардың еңбегі айрықша. Бүгінде оларды мемлекет тарапынан қолдау күшейді. Сәйкесінше орманшылардың жалақысы біршама артып отыр.